לאמיר צוריק גיין ארויסנעמען די אלף בינה, לערנען אלף בית. רעבעלען קליינע קינדערלעך נעם א בינה, טראכט אריין. אלף בינה. לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, יהיו לרצון אמרי פי והגיון לבי לפניך, השם צורי וגואלי, יהיו נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. העלא און וועלקאם צו עפיסאוד נאמבער פינף פון אלף בינה, ווי איך זעץ מיך אראפ און מען גייט איבער די זאכן וואס מען האט געלערנט אין די לעצטע וואך, די בעיסיק זאכן, די סימפל זאכן וואס מען האט געלערנט די לעצטע וואך אין אלף בינה, מען לערנט עס איבער און מען טרייט צו פארשטיין טיפער, מען טרייט צו סימפליפייען שווערע זאכן און לערנען די מינינג פון טיפע זאכן. סאו די וואך איז פרשת שמות. די וואך איז פרשת שמות, און אונז לעבן מיר מיט די סטארי פון די פון די שבטים פון אברהם יצחק ויעקב, גאנצע סדר בראשית איז געווען האו ווי קעים אבאוט, איז געווען קודם וויאזוי די וועלט די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, די ערשטע רשי בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל התורה שנקרא ראשית, אז די באשעפער האט באשאפן די וועלט וועגן די אידן, די אידן ווערן אנגערופן ראשית, די ערשטע זאך. באשעפער האט באשאפן די וועלט, אלעס די ערשטע זאך וואס וואס די באשעפער האט געטראכט פון וואס ער האט באשאפן איז געווען אידן, ווען ער ווען ער האט אנגעפאנגען באשאפן די וועלט ווען הי קריעטעד די ערשטע זאך וואס ישראל עלה במחשבה תחילה, ערשטע זאך האט ער באשאפן די אידן, און אלעס נאכדעם די גאנצע וועלט און אלע עולמות האט אלעס באשאפן וועגן די אידן און וועגן די תורה, און ווען אונז ליינען מיר די סטארי פון בראשית. פון אברהם, יצחק ויעקב, נח, די תיבה, ווי אזוי זעמיר האו ווי קעים אבאוט די צוועלף שבטים, ס'איז געווארן א כלל ישראל, ס'האט זיך צוטיילט אין צוועלף שבטים, און נאך וויאזוי די שבטים זענען, די מעשה מיט יוסף, און וויאזוי די שבטים זענען אנגעקומען אויף מצרים. די גאנצע מעשה איז אז יעדער איינער דארף, יעדער איינער רילעיט צו זיך די סטארי פון יוסף הצדיק, סטארי פון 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 יעקב מיט לבן, וויאזוי יעקב האט געדארפט אויסהאלטן מיט אזא פאפער, זיין אין אזא וועלט אין א ריאליטי וואס איז בכלל נישט זיינס, יעקב אבינו וואס קומט פון יצחק וואס קומט יעצט פון פערצן יאר פון שם ועבר דארף אויסהאלטן פון א פאפער ווי לבן, און אונז לערן מיר אריין די מעשה צו אונז, און מען קוקט ווי שטיין מיר אונז יעצט אין די פרשה, יעקב אבינו איז אוועק, פאריגע וואך סוף סדרה, יוסף איז אוועק, די שבטים זענען צוריק געגאנגען אויף מצרים, און וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ויקם מלך חדש, די אידן זענען אריין די וואך אין גלות מצרים. ס'איז איינע פון די גלות'ן וואס איז די מעין גלות ווי ס'שטייט אלע גלות'ן זענען געווען אין גלות מצרים, אז גלות מצרים האט אינטעילד אין זיך האט געהאלטן אין זיך אלע גלות'ן. און אונז פאנגן מיר אן לערנען וואס איז גלות מצרים, אונז ווייסן מיר אז פסח ביינאכט ביי די סדר זאגט מען חייב אדם לומר א מענטש איז מחויב צו זאגן, א מענטש איז מחויב צו זעהן כאילו הוא יצא ממצרים, כאילו ער איז ער אליינס איז ארויס פון מצרים, און זאגן מיר אויך ביי די הגדה הרי ווען נישט די באשעפער וואלט אונז דעמאלטס ארויס גענומען הרי אנו ובנינו ובני בנינו וואלטן אונז און אונזערע קינדער און אונזערע קינדס קינדער אלע געווען אין מצרים, און אונז דאנקן די אייבערשטער א גאנצן צייט יעדע מצוה וואס מען טוט איז זכר ליציאת מצרים, מען טוט אן תפילין צו געדענקן די זרוע הנטויה. מ'זאגט יעדן טאג אז ישיר, גאנצע צייט ביים דאווענען, ציצית, זכר ליציאת מצרים, אני ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, פרייטאג צונאכטס ביי קידוש, זכר ליציאת מצרים, דאווענען, זכר ליציאת מצרים, אלעס, עווריטינג ווי דו איז זכר ליציאת מצרים. אונז לאזן זיך יעצט אריין אין די פרשה אין די סדרה פון די אידן גייען אריין אין מצרים, און פאנגען אן די פראסעס דורכאויס די נעקסטע וואכעדיגע סדרה פון גלות מצרים ביז גאולת מצרים. סאו לאמיר אביסל בעסער פארשטיין אין די וואכעדיגע סדרה, וואס איז גלות מצרים פאר מיך? ווער איז פרעה פאר מיך? וואס איז גלות מצרים פאר מיך? ווי שטימט עס אויס אין מיין לעבן? ווי דאנק איך יעדן טאג דעם אייבערשטן און מיט אזא אז ער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, וואט איז דאס? ווי ווי איז עס אין מיין לעבן? סאו אונז האבן וואס נאכגעזאגט פאריגע וואך פון בעל שם טוב אז ספק, doubt, איז בגימטריא עמלק. ווייל דאס איז קליפת עמלק, דאס איז די עמלק וואס יעדער מענטש האט אין זיך וואס ער דארף אויסמעקן. וואס איז מצרים? וואס איז וואס איז פרעה? וואס איז גלות מצרים? סאו די הייליגע ארי הקדוש איז אונז מסביר דאס, די מקור פון דעם איז אין זוהר הקדוש און שוין אלע אנדערע פלעצער אין תורה, אז א מענטש איז אויף זיך איז געבוירן געווארן מיט א צלם אלוקים, אונז האבן אין זיך אלע עשר ספירות, אונז האבן אין זיך חכמה בינה דעת, כתר חכמה בינה וויטש איז די מוחין, דאס איז די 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 אין אונזער גשמיות'דיגע פארם די די מחשבה, די חכמה חלק פון די מחשבה, די בינה חלק, מ'קען יעדע זאך צונעמען, באט אין דזשענעראל מיינט עס די מחשבה, און דאן האבן אונז אונזערע מידות, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות וואס דאס איז אונזער באדי, סיי אונזערע מידות אונזערע אונזערע אימאושענס, און סיי אונזער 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 פיזיקעל באדי, די רעכטע הענט איז חסד די לינקע הענט איז גבורה, תפארת, אונז זעמיר אונז זעמיר געבוירן מיט א צלם אלוקים, אונז זעמיר באשאפן אין די אימעדזש פון באשעפער כביכול. סאו און ווי קומט אריין קליפת פרעה? זאגט אונז די הייליגע ארי הקדוש אז פרעה איז די אותיות עורף, עין, ריש, ענד א פא. און פרעה איז די אותיות עורף, עורף מיינט די בעק, עם קשה עורף, א הארטנעקיג פאלק, די בעק אוו די נעק, ווי ס'איז די גענאק, די עורף, דארט זיצט פרעה. און וואס טוט פרעה? סאו אונז ווייסט מען אזוי, מיר צוריק בעקן אביסל שמועסן וואס אונז האבן גערעדט, א איד קומט אראפ אויף די וועלט, אונז זעמיר באשאפן געווארן, אונז זעמיר די ערשטע זאך וואס איז באשאפן געווארן, ישראל עלו במחשבה תחילה, אונז זעמיר חלק אלוקי ממעל ממש, אונז זעמיר נישט פון די וועלט, אונז זעמיר נישט פון די פיזיקל רעלם, אונז זעמיר עפעס סאך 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 העכער, אונז זעמיר העכער פון מלאכים פון עולמות עליונים, העכער פון אלעס איז אידישע נשמות חצובה מתחת כסא הכבוד, ארויסגענומען פון די העכסטע פלאץ פון תחת כסא הכבוד. און יעדער מענטש פאר מיך, איך בין א חלק אלוקי ממעל, און איך אידענטיפיי מיט מיין חלק אלוקי ממעל, און ווען איך איך בין אין א מאמענט וואס איך בין, איך זעץ מיך אראפ און איך און איך בין נישט אין די הו הא פון די וועלט, פון וואס גייט פאר אין אונזער מח און אונזער הארץ, די צומישעניש, די כאאס וואס איז צו לעבן אויף די היינטיגע וועלט, די קאנסטענט נאטיפיקעישאן און מעסעדזשעס און און ביזינעס און דיזינעס און ענקזייעטיס און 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 דזשאסט וואויסעס אין די העד א גאנצן טאג וואס רעדן אלע מיני וועגן און אלע מיני וועגן פון פילן. ווען איך בין פרעזענט און איך האב א רואיגע מאמענט און איך פארגין מיך עס און איך טורן אריין צו די חלק אלוקי ממעל און איך אידענטיפיי מיך אלס א חלק אלוקי ממעל און איך פרעג מיך די קוועשאן וואט איז איט? וואס איז עס דעט איי טרולי דיזייער? וואס איך וויל עבאוו אלעס? וואס וויל איך עכט? וואס איז מיין עכטע אמת'דיגע רצון העכער פון אלעס? וואס איז מיין רצון וואס ווען איך אלעס וואס איך טו וואלט איך בעצם געוואלט טון יענץ? און א גאנצן טאג חלש איך ווען איך וואלט ווען געהאט געלט און ווען איך וואלט ווען געהאט די גוטע ווייב און ווען איך וואלט ווען געהאט די גוטע פאזישן און די גוטע קאווארקערס ווען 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 איך האב ווען אלעס. וואס איז מיין רצון? וואס איז מיין דיזייער? וואס לעכעצט מיין נשמה, מיין חלק אלוקי ממעל פאר? סאו ווען איך פרעג מיך די קוועשאן און איך זע די שיין, די לעכטעלע וואס מיין חלק אלוקי ממעל וויל באמת, אלל וואס ער וויל איז זיך עקספרעסן און זיין נאנט צום אייבערשטן, האבן קרבת אלוקים, קענען גרויס מאכן די באשעפער אויף דעם וועלט, טון די ריכטיגע זאך, זיך קאנעקטן צו קדושה און צו הייליגקייט. און דאס איז יעדע אידישע נשמה. צו וועם איך האב נאר אמאל גערעדט וועגן זיין דיפעסט דיזייער קומט יעדעס מאל ארויס, יעדע אידישע נשמה קומט ארויס די זעלבע זאך. יעדער עקספרעסט עס אויף זיין יוניק און ביוטיפול וועג ווייל יעדער האט זיין פארט פון די קרוין וואס ער דארף בויען. יעדער האט זיין יוניק ביוטיפול פארט פון וואס ער דארף געבן, סאו דער באשעפער גיבט פאר יעדן איינעם א יוניק דיזייער און א יוניק וועג פון עס עקספרעסן. אבער יעדנס דיפעסט דיזייער איז, ער וויל האבן גוטע קינדערלעך, פארוואס וויל מען האבן גוטע קינדערלעך? צו מאכן נחת רוח פארן באשעפער. דיפ דיפ דאון וויל מען אונז פרייליך מאכן דעם באשעפער. און אונז זאג מיר עס ביי סליחות מיט קאנפידענס. אונז זאג מיר נישט קיין ליגנט, שטעל מיר זיך דארט אריין ביי סליחות און זאג מיר בושני ונכלמני ווי אר סאו שעימד אונז האמיר קוים וואס איך קען מיך בעטן אבער דאס זאג מיר עס מיט קאנפידענס אז הכל חפצים ליראה את שמך יעדער איינער וויל רעספעקטן און מורא האבן פון דיין נאמען און טון דיין רצון מיט א קאנפידענס און הכל מיינט יעדער איינער. דער איז נאו עקסקלוזשען צו הכל. הכל חפצים ליראה את שמך, יעדע איד זאל זיין די מאוסט פארשטופסטע איד אין די וועלט, אויב האט ער א חלק אלוקי ממעל זיין דיפעסט דיפעסט דעזייער, די זאך וואס זיין נשמה לעכצט צו, איז זיך צו קאנעקטן צום אייבערשטן, צו זיין דבוק אינעם אייבערשטן, צו מאכן א נחת רוח פארן אייבערשטן, צו גרויס מאכן די באשעפער'ס נאמען אויף די וועלט, יעדער אויף זיין יוניק און ספעסיפיק וועג. און פאריגע וואך האבן אונז גערעדט אז ווען א מענטש איז עליינד מיט זיין דיזייער, ווען א מענטש איז גראד מיט זיין דיזייער, ווען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי און געדענקט זיין דיזייער, און לעבט מיט זיין דיזייער, און חזר'ט זיין דיזייער, און יעדע זאך וואס ער טוט גייט through די פילטער פון זיין דיזייער, איז דעמאלטס קומט מען אן צו די דיזייער און אלעס אין די וועלט רוקט זיך און מאכט פלאץ אז דאס זאל קענען געשען. וואס די גאנצע וועלט איז נאר באשאפן געווארן פאר דעם, די איד זאל קענען עקספרעסן זיין דיזייער פון זיך קאנעקטן צום אייבערשטן. דאס איז די ריזן פארוואס דער באשעפער האט באשאפן א וועלט, וואס ער האט באשאפן אלעס אין די וועלט, וואס ער האט באשאפן אלע אנדערע מענטשן אויף די וועלט, און אלע טעקנאלעדזשי און אלעס און אלעס וואס ער האט באשאפן איז נאר פאר דעם. אז א איד זאל קענען עקספרעסן זיין דעזייער אויף דער וועלט, און זאל מען קענען מאכן תיקון העולם. סאו יעצט ווען א מענטש פאנגט אן לעבן מיט זיין דעזייער און אריינטונען מיט זיין דעזייער, און עס חזר'ן, און עס האלטן אין פראנט פון די אויגן, אימידיעטלי נאכדעם דזשאמפט ארויס א דזשאב, אבער ווער זאגט אז דו ווילסט עס טאקע? דאס ווילסטו עכט? קוק וואס דו קוקסט, קוק וואס דו טוסט א גאנצן טאג, און ווען אפשר ווילסטו נאר דאס וועגן דו האסט מורא, און אפשר ווילסטו נאר דאס וועגן דו האסט עני קוועשאנס, מען קען זיצן און רעדן אווערס פון מינע קוועשאנס און דאוטס און ספיקות און דזשאדזשמענטס אויף זיך אליינס וואס ס'קומט ארויף, אויב דו ווילסט דאס וואס האסטו געטון? דזשאדזשמענטס אן די פאסט, דזשאדזשמענטס אן די קורענט ווי מען שטייט יעצט. קומט ארויף אימידיעטלי פאנגט עס אן ווערן אטאקירט. די פיור און אינעסענט נשמה טהורה'דיגע דיזייער ווערט גראד אטאקירט פון די thoughts. דאס לערנט אונז די הייליגע אר"י הקדוש אויס, דאס איז פרעה. דאס איז וואס זיצט ביי די עורף קעגן איבער ווי דעת איז. און טשאוקט די דיזייער, טשאוקט פון די דיזייער, די ביוטיפול thought און די ביוטיפול רצון פון אראפגיין פון די מוחין פון חכמה בינה דעת אריין דורך די האלז אין די באדי צו די עקטשועל חסד גבורה תפארת צו די עמאושענס צו די מידות צו די עקטשועל כלי מעשה צו די פיזיקעל הענט וואס ווילן עקסעקיוטן. יא פון אונז האבן א דיזייער צו טון עפעס גוטס באט מען קען זיך נישט ווייס איך קען מיך נישט ברענגען דערצו איך ווייס דאס איז פרעה וואס זיצט דארט און טשאוקט און ווארפט אריין דאוטס און דזשאדזשמענטס ביסט נישט גענוג גוט פאר דעם וואס עפעס דו לאז עס פאר א צווייטן ווער האט דיך געפרעגט אלע מינע דזשאדזשמענטס אויף יעדע מינע זאך אין די וועלט איך קען נאר שמועסן מיינע דזשאדזשמענטס יעדע מענטש האט זיין יוניק סעט אוו פון דזשאדזשמענטס און דאוטס און ספיקות און טינגס פון די פאסט. דאס איז פרעה. דאס מיינט אז ווען אידן זענען געווען אין מצרים לערנט אונז די זוהר הקדוש און די חסידישע ספרים אויס אז די דעת איז געווען אין גלות. די דעת, די אווערנעס, די קאנטשעסנעס איז געווען אין גלות. פרעה האט געטשאוקט די אידנ'ס דעת. די אידן זענען געקומען פון אברהם, יצחק ויעקב, צוועלף שבטים, געלעבט מיט'ן אייבערשטן, און פלוצלינג זענען זיי ארויסגעקומען פון מצרים און זיי האבן געהאט טענות און זיי האבן געהאט קוועשאנס, זיי האבן נישט געגלייבט און זיי האבן געהאט משה רבינו, דאס האט פרעה געמאכט, דאס איז סאמטינג עקסטערנעל, ס'איז נישט די איד אליינס, ס'איז א פרעה וואס זיצט אין דעם, אין די איד, אין מיך, און טרייט צו טשאוקן מיינע פיור טאטס און מיינע דעזייערס. סאו די ערשטע זאך איז די דעת צו וויסן, צו זיין aware. צו באפרייען די דעת און צו זיין aware אז דאס איז נישט איך, דאס איז נישט א צד אין מיך, איך האב נישט קיין חלק קיין פארט אין מיך וואס האלט עכט אזוי, וואס דאוט עכט מיין דעזייער, וואס האלט עכט אז איך דארף עס נישט טון, איך קען עס נישט טון, איך זאל עס נישט טון, איך זאל, די דזשאדזשמענטס אויף מיך. ביקאוז יעדעס מאל איך קום דאון צו מיך, צו די עסענס פון ווער איך בין, ווען איך האב א גוטע מינוט ווייס איך וואס איך וויל. סאו איך ווייס וואס איך וויל. ס'איז עפעס אינדרויסן פון מיך. ס'איז א קליפה וואס הייסט פרעה. א גלות אין וואס איך בין אין. וואס האט עקסעס צו מיין ברעין און דזשאסט שיסט אריין thoughts דארט און דאוטס און דזשאדזשמענטס. און איך דארף עס זעהן עז סאמטינג סעפערעט, עפעס אפגעטיילט פון מיך, און וויסן אז דאס איז נישט איך, דאס איז פרעה ספיקינג. און זיך ריעליינען צו מיין דעזייער, און ריקאנעקטן צו מיין דעזייער, און מיט בטחון, און מיט תפילה, און מיט זיך קאנעקטן צום אייבערשטן, ווי קען אווערקאם דיס. און וכאשר יענו אותו, אזוי ווי שטייט אין די וואכעדיגע סדרה, ווי מער מ'האט געפייניגט די אידן, כן ירבו וכן יפרוץ. ביקאוז אין אונזער גאנצע לעבן, די רעזיסטענס וואס אונז האמער, די רעזיסטענס וואס האמער צו טון עניטינג, אפילו א טאג וואס איך שטיי שוין יא אויף אינדערפרי און איך וויל און איך וויל מיך שטעלן דאווענען, און מיט א געשמאק און מיט א בא'טעמ'טקייט און איך שטעל מיך אראפ און סאמהאו קומט אונטער א רעזיסטענס, און איך פיל נישט לייק איט נאכדעם. אדער ווען איך וויל טון א גוטע זאך, עס קומט אריין א קוועשן, א רעזיסטענס, א דאוט, א דזשאדזשמענט, א פילינג, איי דאנט נאו, איך פיל עס נישט. די רעזיסטענס וואס האבן, דאס איז וואס אונז בויט אונז, דאס איז וואס פושט אז אונז ווערן מיר שטערקער, אונז פושט מיר צוריק, ווי אווערקאם איט, און דורכן איבערקומען און איבערקומען און דורכגיין די רעזיסטענס, פון דעם ווערן מיר אונז, פון דעם וואקס מיר אונז אויס. די אידן האבן דורכגעארבעט אין גלות מצרים, שטייט פון ארי הקדוש, האבן אויסגעארבעט זיי, זייער, זייער באדי, זייערע גופים, זייערע נשמות, מ'איז דורכגעגאנגען די צורייבעניש וואס מ'איז צוריבן געווארן פון די גלות פון פרעה, פון די טשאוקענעס פון די דעת, און עס איבערקומען און נאך אלץ וועלן און נאך אלץ גלייבן און דזשאסט ארויס וואקן פון מצרים. דאס האט געבויט כלל ישראל און געמאכט רעדי פאר א קבלת התורה. אין די וואכעדיגע סדרה ווערט געבוירן משה רבינו. משה רבינו איז געווען די משיח פון מצרים, ער האט אויסגעלייזט די אידן פון מצרים, ער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים. משה רבינו איז דעת. משה רבינו איז געווען די אפאזיט. משה רבינו האט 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 איז איז נישט ער איז נישט געווען אין די מוטשעניש, ער איז געווארן אויפגעצויגן אין פרעה'ס פאלאץ, ער האט געזען די פיקטשער פון אינדרויסן, ער האט געהאט די אווערנעס וואס איז געשען דא, די אידן זענען געווען ביזי לויפן אין פיתום און אין רעמסס אין זייער גלות ארום געלויפט, משה רבינו האט געהאט די אווערנעס פון דרויסן וואס גייט פאר דא, דאס איז בני ישראל, דאס איז אידישע קינדער, משה רבינו איז געווען א פאסטוך וואס איז נאכגעלאפן יעדע איינציגסטע שעפעלע. און ער קומט צוריק און זאגט דאס איז וואס גייט פאר וירא בסבלותם, ער האט געזען די פעין פון זיינע ברודערס, אפילו ער האט עס נישט עקספיריענסד באט ער האט עס פון דרויסן האט עס געזען, את ענינו ואת לחצינו, די פרעשור און די פיין און די ענגסט און די עגאני פון גלות מצרים, ער האט געהאט די אווערנעס און ער איז געקומען זאגן פאר די אידן נא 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 דאס איז א גלות, דיס איז נאט אווער עקזיסטענס, איטס נאט הו ווי אר. עס איז נישט אזוי ווי אונז לעבן מיר. און דער באשעפער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים עז וויל לערן טרואוט די סדרות. זאל באשעפער העלפן אז אונז זאל מיר קענען רעקאגנייזן די פרעה, אונז זאל מיר זיך אויפהערן צו אידענטיפייען מיט די וואויסעס אין אר העד וואס קוועסטשענען אווער פיורעסט און דיפעסט דעזייערס. אונזערע אונזערע ריינסטע רצונות, אונזערע אמת'דיגסטע חלקים פון אונז, וואס ווען ס'איז נישט דא קיינער, ס'איז צווישן מיך מיט'ן באשעפער, ס'איז די מאסט אמת'דיגסטע מאמענט, וואס בעט איך אים? פאר דעם. און איך זאל קענען רעקאגנייזן אז די פרעה, די מחשבות וואס טשאוקן די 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 רצונות, און די פיור מחשבות און די פיור געפילן אז דאס איז עקסטערנעל. דאס איז פרעה, דאס איז עפעס פון אינדרויסן, און אונז זאל מיר פילן די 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 גלות מצרים וואס אונז זעמיר אין, אז אונז זעמיר טרעפט אין דעם, און אונז זאל מיר מתפלל זיין, ויאנחו בני ישראל מן העבודה קשה, און געבן א קרעכץ צום אייבערשטן, באשעפער ס'איז אזוי שווער די דזשאדזשמענטס, די דאוטס, די פעיר, די פחד, די ענקזייעטי, די צומישעניש, די כאאס אין וואס אונז לעב מיר אין. אונז לעב מיר היינט ממש אין א צייט וואס די דעת איז אין גלות, די קאנשעסנעס פון מענטשן איז פארכאפט, איז קאנעקטעד צו די קאנעקטעד צו די דיווייסעס, און מען פיטערט אינפארמעישן פאר די פאר די מח פון אלע מינע אלע מינע שטותים קען אריין דארט. און מען איז נישט aware פון וואו וואו זעמער אונז? ווער בין איך? וואס טו איך? מען ווערט פארכאפט, מען גייט ארויס אין די וועלט און די וועלט שאקלט זיך, ס'טוט זיך און נייעס און קאוויד און געזעצן און נייע זאכן טשעינדזשן זיך, די גאנצע וועלט שאקלט זיך, מען קען יא פארן מען קען נישט פארן, ארויף און אראפ, און מען קען אזוי ווערן פארכאפט אין די. ניטי גריטי און די קליינע דיטעילס פון די וועלט און ווערן ענקשעס און מוט האבן צו פחד'נען און צו מורא האבן און צו אריינצוגיין אין די גאנצע ספין וויטש איז מלא ענקזייעטי און מלא און מלא פיערס און מלא ענקשעסנעס. מען קען געבן א קרעכץ פון די גלות מצרים זאגן ויאנחו בני ישראל מען זאל שרייען צום אייבערשטן וישמע ה' את נאקתינו אונזער געשריי. און זיך ריעליינען מיט די דיזייער, און זיך צוריק דערמאנען, און ווערן ווערן פרעזענט, זיך אפגעוואוינען פון נאכלויפן די שטראם פון די וועלט, די וועלט איז פול מיט ענקזייעטי, די וועלט איז פול מיט פול מיט דזשאסט ענקשעסנעס, מ'קען פון דעם ארויסטונען, זעמיר נישט דא, די נייעס איז טעמפארערי, די גאנצע וועלט איז טעמפארערי, די נייעס איז נישט נוגע יעצט פונקטליך. אדער עטליעסט נעמען אביסל צייט פאר זיך און זיך אראפזעצן און ווערן פרעזענט מיט זיך אליינס און זיך צוריק דערמאנען ווער בין איך? וואס בין איך דא פאר? וואס איז מיין דיזייער? וואס וויל איך? וואו וויל איך אנקומען? און גיין מיט עס. גיין מיט עס, פאלאו יור דיזייער, ווילסט דאך עס, פאלאו עס, איך וויל עס, לאמיך עס פאלאוען. זאל דער באשעפער העלפן זאל מיר קענען טאקע זוכה זיין צו ספאטן פרעה און נישט צו זיך אידענטיפייען מיט אים, און צו קענען פאלאוען אונזערע דיפעסט רצונות, אונזער פיורעסט ווערזשען פון אונזערע רצונות, און קענען און קענען זיך באפרייען פון די גלות מצרים, קענען ארויסנעמען די דעת פון גלות צוביסלעך צוביסלעך באפרייען די דעת, ברענגען א גאולה פרטית, זיך אליינס באפרייען. ארויס טשעקן פון גלות און אריין טשעקן אין גאולה. במהרה בימינו אמן. סאו, איבערצושמועסן א טראפטשקעלע און צו אריינצוגיין טיפער און פארשטיין קלארער גלות מצרים און פרעה און האו איט ריפלעקטס אין אונזער לעבן. לאמיך הערן יענקי, וואט איז יור טאטס? ס'איז ביוטיפול צו האבן די אווערנעס צו וויסן אז די נחש די שלאנג איז פרעה, דעט איטס עקסטערנעל, אז ס'איז נישט אונז. צו האבן די אווערנעס איז די ערשטע סטעפ צו קענען אנפאנגען טשוזן דיפרענטלי, צו קענען אנפאנגען זעהן וואס נאך איז דא ביסיידס אלל די פעיר די קאנפיוזשען מיט אלע זאכן וואס גייט פאר ארום אונז אין די דרויסענדיגע וועלט, אריינצוקומען צוריק אין אונזער הארץ און אונזער דעזייערס וואס אונז האמיר, און טשוזן קאנסטענטלי און קווייעטן די מיינד דורכן לערנען, דאווענען, מעדיטעישן, סאו מעני דיפרענט פארמס, דיפרענט וועגן וויאזוי מען קען, מען קען אפשטעלן די די פרעה, די נויז אין די קאפ. און די מער אונז טוהן מיר דאס, די מער אונז קען מען אפשטעלן די נויז און די קאנפיוזשען, די מער זעמיר אונז אויף אונזער וועג פון. פון לעבן א לעבן וואס איז רואיג, א לעבן וואס איז וואס איז קאם. א לעבן וואס מ'איז happy, א לעבן וואס מ'קען זיין fully זיך. די gift וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן אלע, אז אונז זעמיר א חלק אלוקי ממעל, און זיין דאס, זיין דאס מער און מער, טאמער ס'איז נאר אפאר מינוט א טאג, איז שוין א א ישועה, ס'איז א ס'איז א pathway צו וויסן אז כ'האב שוין דאס שוין יעצט experienced, כ'זעה ס'איז דא א וועג, ס'איז דא א possibility פאר מיך אנצוקומען דארט, פאר מיך צו זיין אין א וועג ווי כ'דארף נישט, און כ'בין נישט controlled ביי די פרעה, ווייל ס'איז איינע פון די וועגן ווי מ'קען עס אנקוקן, ס'איז ס'איז אזא פרעה, ס'איז אזא smoke, און מ'פושט אוועק די smoke, פושט אוועק די פרעה, קענסטו עס זען, האסטו די קלארקייט. Wow. Wow. א ערליכע איד האט מיר געזאגט lately אז ווען מען וויל קוקן וואס איז די חשוב'סטע זאך, קוקן וואס די יצר הרע פארלייגט זיך די מערסטע, זאל נישט טון. די זאך וואס די יצר הרע פארלייגט זיך די מערסטע יעצט, as of now, איז אז מענטשן זאלן נישט זיין present, איז אז איך זאל נישט זיין present. פון יעדע מין וועג וויאזוי ס'איז דא. די phones, די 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 busyness, די וועלט, די just constant chaos וואס גייט אן, די twenty four hour cycle פון פון זאכן, ס'איז א גאנצן צייט דא וואס צו טון. מ'קען זיין נישט bored א גאנצן טאג. Screen time אויפן phone קען זיין שעות. און דאס איז struggles that everyone. יעדער, איינער מער, איינער ווייניגער, איינער אזוי, איינער אזי. But מיט די די technology וועלט, און ווער רעדט נאך פון ווי מען גייט מיט metaverse און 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 כ'ווייס ווי ס'גייט, but as of now די יצר הרע פארלייגט זיך די מערסטע אז מ'זאל נישט זיין present, מ'זאל גאנצן צייט ארומלויפן, א גאנצן צייט טראכטן פון וואס איז געווען אדער וואס גייט זיין, וואס דאס איז נייעס, אדער זאגט ער דיך די past אדער פארציילט ער דיך די future, די נייעס has zero to say about the present moment. און און די status איז אויך אדער עפעס וואס איז געווען אדער עפעס וואס גייט זיין. יעצט איז יעצט. די איינציגסטע זאך וואס אונז האמיר איז די יעצט, איז די now, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס וואס דארט לעבט מען. יא, אונז לעבן נישט אין די past, past איז memory. אין די future ווי קענט predict אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס די נעקסטע second האלט פאר אונז, like legitimately כ'קען יעצט ארויסנעמען מיין phone כ'האב נישט קיין אהנונג וואס ווארט מיך דארט, זאכן וואס קענען טשעינדזשן מיין לעבן אין א instant אין א split second, so די future exist נישט, די איינציגסטע זאך וואס איז דא איז די יעצט, און זיין אין די יעצט דאס איז די גרעסטע נסיון, דעם פארלייגט זיך די יצר הרע מיט די גרעסטע אלעס, because פרעה קומט אלעמאל אריין מיט די past און די future. אלעמאל קומט דיך פרעה זאגן האסט האסט נישט ביז יעצט אזוי געטון, ס'איז נישט נארמאל פאר דיך צו טון אזוי, ס'פאסט נישט פאר דיך צו טון אזוי, דו גייסט עס טון אדער ווער וואס גייסטו טון, דו ווייסט דו ווייסט דו ווייסט, און וואס גייסטו טון מארגן, און וואס איז זיין מיט שידוכים, it's always about the past and the future, די present moment, די יעצטיגע מינוט, דאס איז די יצר הרע פארלייגט זיך און ווי אונז זאל מען נישט זיין, נעמען די פאר מינוט יעדן טאג, אזוי איז געזאגט אפילו אפילו מען טשוזט עס נאר פאר אפאר מינוט א טאג, האב איך שוין געמאכט די statement אז איך choose דאס, this is who I am, יא איך לעב אויף א physical וועלט, איך דארף ארבעטן, איך דארף קאמיוניקעיטן מיט מענטשן, איך דארף מיך ארום דרייען, איך קום איך גיי, things happen, איך פארליר מיך אין טאג, איך פאר אריין אין chaos און איך ארבעט ווי א robot, yes, but פינף מינוט א טאג, צען מינוט א טאג, מיט מיין coffee, נעם איך נישט מיט מיין phone. מיין coffee אינדערפרי קוק איך אויף די ביימער, איך באטראכט די בריאה, איך פיל די energy פון די היינטיגע טאג. Present. אפילו א מענטש טוט נאר דאס האט ער שוין געטשוזט אז דאס איז ווער איך בין, דאס שוין טשעינדזשט זיין גאנצע טאג. יא און ס'דא ס'דא זייער סאך אזעלכע מינע practices וואס מענטשן טוען, especially צופרי אויפצושטיין, ערשטע זאך מ'שטייט אויף צופרי זאגט מען מודה אני, איז איז פאנגט גלייך אן מיט gratitude מיט thanks מיט מיט כ'לעב, so לעבן דאס, קאנטיניוען דאס ביז אונז קעמיר. טאקע אונז גיימער אריין אין אפיס, אונז גיימער אריין צום ארבעט, אונז whatever we do ווי אונז זענען מער ארומגענומען מיט מיט די physical וועלט, but ביז מען קען, ביז מען קומט אן דארט, די צייט וואס מען האט, אויב ס'איז צען מינוט, פינף מינוט, זיך האלטן. אין א סטעיט, אין א וועג וויאזוי צו זיין, צו זיין העפי, צו זיין פרייליך, ממש ס'איז דא אסאך סטאדיס דא פאר דעם, מענטשן וואס האבן דאס אסאך צונומען, און מ'קען דאס זען פון תורה, פון חסידות רעדט אסאך וועגן דעם, איז ווען מ'איז מ'איז פרעזענט און מ'איז מ'איז אין די סטעיט פון גרעטיטוד, פון העפינעס, פון אפרישיעישאן, דעמאלטס צינדט מען אן די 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 נוראנס, צינדט מען אן די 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 פון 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 אונז ברענגט מען אריין די לייט אין אונז, און דאס אפילו ווען אונז זעמיר יא אינדרויסן האבן אונז דאס. ווי שאו אפ וויט דעט. קארעקט. ס'מאכט אונז רואיגער, ס'מאכט אונז פילן מער מער גראונדעד, מער זיין זיין פרעזענט. די הייליגע בעל שם טוב זאגט אז אלעס, ס'איז דא א כלל אין די גמרא הכל בתר רישא, אלעס גייט נאך די קאפ, ווי די קאפ איז דארט גייט, און בעל שם טוב לערנט אונז אויס אז דארט ווי א מענטש'ס מחשבה איז, דארט איז מען עקטשולי, קאז איך בין נישט מיין באדי, איך בין מיין חלק אלוקי ממעל, ווערעווער מיין חלק אלוקי ממעל לייגט זיין מחשבה, גייט זיין ענערדזשי דארט און דארט דארט בין איך. סאו ווען מען שטייט אויף אינדערפרי די ערשטע זאך, זאגט די בעל שם טוב, די ערשטע זאך וואס מען רעדט ארויס פון מויל, די ערשטע דיבור, די ערשטע מחשבה, און די ערשטע מעשה, שטעלט אוועק די טאג. סאו פאר דעם ווען אונז שטייען מיר אויף זאגט די בעל שם טוב די ערשטע זאך זאגט מען מודה אני, מען נוצט די דיבור צו דאנקן, די ערשטע ווארט איז מודה, איי עדמיט, איך בין דאנקבאר, איי טענק, איך ווייס, איך עדמיט אז איך בין א חלק אלוקי ממעל וואס איז יעצט אויפגעשטאנען באשעפער מיר יעצט צוריק געגעבן מיין נשמה, א נייע ספיריט, סאמטינג ניו פון יעסטערדעי, איך האב מיר עס געגעבן, עס געהאלטן גאנץ האט מיך צוריק געגעבן סאמטינג ניי, לעט מי סי וואט איט איז, לעט מי עקספלאר איט. דאס איז די ערשטע דיבור, די ערשטע מחשבה זאגט דער בעל שם טוב זאל מען טראכטן זאל אינזין האבן מודה אני, זאל קאנצענטרעיטן די thought, מען זאגט ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כולכם היום, ווי יעצט אויפגעשטאנען, ווערט דבוק אינעם אייבערשטן און אין די חיות, אין אונזער חיות וואס דער באשעפער איז דער וואס געבט אונז חיות, און די ערשטע מעשה איז מען וואשט זיך נעגל וואסער, מען איז מען פיוריפייט זיך, מען נעמט אראפ די קליפות. מחשבה דיבור מעשה. סאו זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו קענען זיין פרעזענט, זוכה זיין צו קענען זיין קאנעקטעד צו אונזער חלק אלוקי ממעל און קענען ספאטן אונזער פרעה פון דערווייטענס. יא, שכוח הערשי. טענק יו. העלא, דאס איז הערשי קרויס. שכוח פארן אויסהערן די שיעור, כ'האף אז דו האסט הנאה געהאט. מ'גייט ארויפלייגן דא אסאך גוטע קאנטענט, סאו סובסקרייב, און אויב דו האסט הנאה, פארגין פאר א צווייטן, שעיר. א', די ערשטע זאך איז, בינו, טראכט אריין. א', בינו, פארשטאנטו?